ពី function របស់កម្មវិធី ក្នុង Sony Vegas ផងដែរ អញ្ចឹង សម្រាប់ អ្នក មុន ដំបូង សម្រាប់ អ្នក ចង់ ចេះ នៅ Sony Vegas គាត់ អត់ទាន់ ចេះ សោះ នឹង គាត់ អាច ទស្សនា ក្នុង video នេះ បាន ហើយ បើសិន ជា បងប្អូន ណា គាត់ ចេះ ហើយ បើ គាត់ មាន យោបល់ បន្ថែម អាច comment នៅ ខាង ក្រោម បាន បាទ នេះ ខ្ញុំ ធ្វើ video នេះ គឺ ដើម្បី ជួយ ដល់ គ្រប់ ផ្នែក យើង ទាំង គ្នា បងប្អូន ណា ដែល គាត់ ចង់ ចេះ ធ្វើ video ដើម្បី post នៅ ក្នុង YouTube Facebook របស់ ខ្លួន ផ្ទាល់ អញ្ចឹង ទៅ ហើយ ការ ផលិត video នេះ ដូច ខ្ញុំ បាន ប្រាប់ បងប្អូន ពី វគ្គ 1 ចឹង ជា ដើម ថា ការ ធ្វើ video មាន កម្មវិធី ច្រើន ដែល បងប្អូន អាច ធ្វើ បាន តែ បើសិន ជា បងប្អូន ចេះ មួយ ណា ពិត ប្រាកដ បងប្អូន អាច ធ្វើ បាន ចឹង ទៅ តែ ខ្ញុំ អាច បង្ហាញ បងប្អូន បាន នៅ ក្នុង កម្មវិធី Sony Vegas នេះ គឺ ល្អ ប្រើ សម្រាប់ បងប្អូន ផង ដែរ ហើយ សម្រាប់ computer ហ្នឹង អាច អស់រួច អញ្ចឹង ណា បាទ អូខេ អញ្ចឹង កំរង ចាំ យូរ យើង ជួល ទស្សនា របស់ គ្នា នេះ ដោយសារ តែ ខ្ញុំ insert video រួច ហើយ អញ្ចឹង ខ្ញុំ លុប ចេញ video ហ្នឹង ហើយ ខ្ញុំ ចាប់ ដើម ឧទាហរណ៍ ជួល បងប្អូន របស់ គ្នា អូខេ ចាប់ ដើម សារ ជា ថ្មី អូខេ ពេល បងប្អូន ចូល មក Sony Vegas មុន ដំបូង គឺ បងប្អូន ឃើញ ទម្រង់ ទម្លាប់ បែប នេះ ពេល បងប្អូន ហើយ បងប្អូន អាច ចុច មក កន្លែង project media បាទ តើ មក ទៀត បងប្អូន អាច ចុច កន្លែង explore នេះ បាទ explorer បងប្អូន ចុច កន្លែង នេះ មក ដើម្បី insert video ណា មួយ ដែល បងប្អូន ចង់ ចង់ ធ្វើ បាទ អូខេ អញ្ចឹង រង ចាំ មកព្រឹក ខ្ញុំ រ video បន្តិច សិន អូខេ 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 ខ្ញុំ ធ្វើ video នេះ ទី 2 នេះ បាទ អញ្ចឹង បងប្អូន អាច របៀប យក video មក ធ្វើ នឹង គឺ មាន 2 របៀប បងប្អូន បងប្អូន អាច ចូល កន្លែង នឹង ក៏ បាន អា នឹង បងប្អូន អាច ចុច row អញ្ចឹង ណា បាទ ប៉ុន្តែ បើសិន ជា បងប្អូន បើក មក កន្លែង file អញ្ចឹង បងប្អូន មាន កន្លែង ស្រេច អញ្ចឹង បងប្អូន អាច ទាញ យក មក ដាក់ តម្រង បាន បាទ បងប្អូន អាច ទាញ មក អញ្ចឹង បាទ គឺ ចេញ ដូច គ្នា ទេ បាទ អញ្ចឹង វា ចេញ ឲ្យ 2 ហី បងប្អូន ចេញ ឲ្យ 2 អញ្ចឹង មួយ ណា ងាយ ស្រួល បងប្អូន អាច ធ្វើ មួយ នឹង ក៏ បាន ដែរ ឬ ក៏ យើង ចាប់ ទាញ យក មក ដាក់ ក៏ បាន ឬ ក៏ យើង insert ឬ ក៏ យើង ចូល តែ តាម explore នឹង អញ្ចឹង ទៅ បាទ អូខេ បន្តមក ទៀត ខ្ញុំ សូម លុប មួយ ចេញ បន្តមក ទៀត បងប្អូន របៀប កាត់ ត សូម ទោស ខ្ញុំ ចង់ បង្ហាញ function បាទ កន្លែង នេះ សម្រាប់ កន្លែង នេះ ដោយ ខ្ញុំ បាន recommend មុន អញ្ចឹង ខ្ញុំ បាន ប្រាប់ មុន អញ្ចឹង កន្លែង ក្រហម ចុច នេះ មាន ន័យ ថា បើសិន ជា បងប្អូន ចង់ record បាទ record ដូចជា សំឡេង ដូច ខ្ញុំ បាន ប្រាប់ វិវិធ មួយ អញ្ចឹង ដូច បង troll ឆាវ ឆាវ អញ្ចឹង ក៏ ធ្វើ តាម Sony Vegas ហ្នឹង ឯង បាទ ក៏ record ក៏ ប្រើ នៅ microphone មួយ មក ក៏ report ឲ្យ ក៏ មើល video និយាយ តាក់ទង ទៅ បတ် ជាមួយ នឹង រូប ភាព ហ្នឹង ទៅ video ក្នុង រូប ភាព ហ្នឹង ទៅ អូខេ អញ្ចឹង បើ សិន ជា បងប្អូន ចង់ ប្រើ recording បងប្អូន អាច ចុច ប្រើ បាន បន្តិប មក កន្លែង នេះ lock playback មាន ន័យ ថា បើសិន ជា បងប្អូន play ហើយ បងប្អូន អាច ចុច កន្លែង នេះ ហើយ វា អាច ត្រឡប់ មក វិញ អូខេ ឥឡូវ ខ្ញុំ នឹង ថត មក ឥឡូវ ខ្ញុំ play ខ្ញុំ play video ឲ្យ ទៅ ខ្ញុំ ចុច កន្លែង នេះ បងប្អូន ឃើញ ទេ មាន ន័យ ថា បើសិន យើង ចុច កន្លែង នេះ មាន ន័យ ថា function ឬ ក៏ យើង បាន កំណត់ ថា video របស់ យើង នេះ គឺ អាច play ពី ចាប់ ត្រឹម នឹង វិញ បងប្អូន អាច ទាញ មក អញ្ចឹង មក មាន ន័យ ថា បងប្អូន អាច កំណត់ ត្រឹម ណា បងប្អូន ចង់ ធ្វើ ត្រឹម ណា ត្រឹម នេះ ត្រឹម នេះ បាទ តែ មក បងប្អូន ចុច play ពី play មក វា play ឲ្យ យើង ត្រឹម ដែល យើង គូស នឹង ឯង នេះ គូស ត្រឹម ពើ key នេះ ណា បាទ ឥឡូវ ខ្ញុំ ចុច space លើ keyboard ហ្នឹង ឬ ក៏ ចុច មួយ នេះ បាទ play បាទ នេះ គេ ដាក់ ផ្សោត ក្រោម play space control អញ្ចឹង ទៅ បាទ អញ្ចឹង បើ សិន ខ្ញុំ គូស ត្រឹម នេះ អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា វា play ឲ្យ យើង ត្រឹម នឹង ណា អូខេ ដោយសារ តា កន្លែង នេះ ខ្ញុំ ដាក់ video អត់ ដល់ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ដាក់ ដល់ សិន ខ្ញុំ សូម កាត់ video បន្តិច សិន បាទ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ដាក់ ឲ្យ ដល់ អញ្ចឹង មក ខ្ញុំ play អូខេ អូខេ ម្ដង ទៀត បាទ សូម ម្ដង ទៀត នេះ បាទ អញ្ចឹង អូខេ អញ្ចឹង ពេល នេះ video របស់ យើង គឺ play ត្រឹម ហ្នឹង ឯង បាទ តែ មិន ចុច កន្លែង នេះ វិញ
bạn. Ok. Ok. Hello, you stop then. Stop. Ok. Em xong cắt video tí xin. Bây giờ em mở mở bà. Bây giờ một tí cái này ní. Bọn phong mới play from start. Bạn chẳng bao nhiêu chọn bì cái này ní. Mình thay như play chắp bì cái này nhưng chắp đơm nè. Video nè. Đó đó chọn bà. Ok. Chẳng như chắp đơm chọn mô. Đó bây nhưng chọn đấng. Bà chẳng như về chắp đơm play chắp đơm lên. Thay vì cái này đơm mô. Ok. Bà. Chẳng lấy. Nhưng stop xin. Bà stop chẳng cái này ní. Pause. Okay. Tập một tiết bớt sân chị bóng phụ ôn trong stop và nè cái này ní. Ok, cái này nâng ánh bớt sân chị bóng phụ ôn trong stop video nào mối và chạy mong cái này ní stop đá và tay stop cho người ta dừng stop một thiệt đâm với nhá bờ bản và tay bờ cái này ní stop miền thay dừng play dừng lên dừng bờ video nâng tầm ní trong stop về nhưng trong chọc về dần chứ như stop về bản và stop về bản ai bắt tập một tiết cái này ní stop đá bắt tay bóng phun ảnh cho người ta những play play mốt stop mốt video thiệt đầu ok nhâm chập đầm lên đấy okay. Lâu nhâm chập đầm chọn hả chắc video cái này để stop này nè hiểu anh chắc video khóc nè bảo bố anh ấy bơ sân dừng stop anh ấy mình thay video dừng lên đòn trầm nắng dừng stop mốt video trầm nắng ok mình thay lên nè anh ấy về đỡ đây stop trầm đấy chụp ok chụp trầm nắng bà bắt tay cái này ní bây giờ stop với chụp một cái này mình đưa thay những play lên đoạn trầm này một bây giờ cho anh ấy plug một bây giờ nhồi cái này mình và cho anh ta chụp cái này mình ok hay cái này ní mình thay những chọn một với mua cái này trong chọn đơm cái này start đường này cái này nhé ok chúng mình chọn mới trong bây giờ chọn một với cái này mua cái này start chập đi video dùng thừa màu tại mình dùng chọn cái này ní chọn the end mình là cái này chọn video mọi thứ thế anh em bớt sân chơi bóng ổn trong trong chạy lớn bóng ổn chạy tam đường máu rư bóng ổn chạy control n và control plus n và nó lấy khi bọn mọi thứ và nó khang cái này nhà đi lên cái này lộp cái khi bọn nhớ và function con ấy vì mình chơi tiếp tại nhóm bọn hai nhóm anh trầm nắng và mình tập một tiết rồi bị cắt video đánh đánh chứ mà đôi thằng bom ổn đôi thằng cái này đi bom ổn vô rồi mà bom ổn vô thế nhưng bom ổn trong cắt chào đúng thằng cái này nào mua chứ cái này nâng chứ bom ổn trong vô thì bom ổn trong cắt chào chứ bom ổn miền vị thì pí thì mua bom ổn chơi control c xong tốt control s rồi cái bom ổn chơi cái này nè ok cái này đi bóng bóng chơi mốt đại được cái này thế anh ấy cắt lốp á bóng bóng và cắt lốp tay bóng bóng ai chơi lư ni máu hay máu click máu bóng bóng chơi cái này bị thả ok ở trên nhỏ chơi lư ni máu hay bóng bóng chơi máu này thế cho bóng bóng chơi cái này speed máu split và split ni máu mình thấy những đạn cái này đi đánh răng này à thế cái việc đánh bóng bóng hiện đại chúng mà tham với lâu mùi na để trong chụp nội na để bảo bọn trong bàn bảo bọn ai cắt cho bàn bên trong nắng tới bảo bọn cắt chân tới ok rồi bảo bọn chơi control s rồi bảo bọn chơi mouse click hay chơi cái lại split và split này ok đặt chứ bảo bọn trong lốp bảo bọn chơi đi lên rồi thì bọn chơi mất nhưng liên lục vậy ok rồi bảo bọn trong cắt thì đặt nhưng đặt lại là cắt trong nắng nữa mà nắng ấy hay cái lại nào bảo bọn thôi anh chẳng hay video này nhưng thôi tựa là nông là Sony bị cả mà ok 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 ok